Shwmai, Ben Lake ydw i, a fi yw ymgeisydd Plaid Cymru yma yng Ceredigion ar gyfer yr etholiad cyffredinol ar Mehefin yr 8fed. Nawr, fel pob cardi werth ei halen, dwi'n gwybod pa mor bwysig ydw i bod pobl yn gwybod pwy ydw i a ble dwi'n dod o. Wel, ges i'n eni a'n magu fan hyn yn Llambed. Ges i ysgol gynradd Ffynnon Bedr ac yna i'r ysgol uwchradd yn y dre a joies i bob munud. Yna, bant i'r Prifysgol yn Rhydychen i astudio hanes, ac ar ôl astudio gradd meistr, des i nôl i Gymru yn mwyn gweithio i Elin Jones yn Aberystwyth i ddechrau, a nawr fel ymchwilydd i Blaid Cymru yn y cynulliad. Dwi'n ddiolchgar tu hwnt o'r magwraeth arbennig ges i yma yng Nghefen Gwlad. Dwi'n gardi'r carn, a dwi'n benderfynol na ddyle cymunedau Ceredigion cael ei anghofio gan San Steffan rhagor. Nawr, nid uchelgais i fod yn aelod seneddol sydd yn ymell i sefyll yr etholiad yma, ond yn hytrach yr awydd i wneud jobyn da o waith i bobl Ceredigion. Mae'r etholiad yma yn wahanol i'r arfer, a mae angen llais gwahanol ar Ceredigion. Dwi'n ifanc, mae gen i ddigonedd o egni a dwi'n gardi balch. Se ni'n ddigon ffodus o cael fethol, dwi'n addo i weithio'n ddiflino dros Ceredigion yn San Steffan.